Lex, hvernig finnst þér leikurinn að spilast fyrir ykkur í kvöld? Það var fín fyrsta hreinan hjá okkur. Ég veit það ekki, ég hef voða lítið að segja um restina. Já, þið byrjuðu aðeins á krafti svona, en önnur hreina var nú bara ekki nóg góð hjá okkur. Það bara hár rétt hjá þér, ég veit það ekki, ég hef voða lítið að segja við þessu, ég kann ekki mikið meira heldur en það í þessari íþrótt, ég hef ekki neitt að segja. Það þarf að fara eitthvað, tala með eitthvað klárari mann heldur en mig til að sjá þetta. Við þurfum allavega að leggja vinnuna í þetta almennilega. Við þurfum að ná að spila, eða þú veist, við erum svo rokkandi. Það eru bara allan leikinn eru við upp niður og einhvern veginn þurfum að ná að vera stabíli.